tagpang, iti tangatan. Inapalabas, nakita dala kay Catalino Ken Miguel tiladawan ni Congressman Marasigan iti tarpaulin, iti maararamid a waiting shed. Iti metpasken, imasidag ni Hector Ken Miguel tapno dumawat iti pulutanen da. Iti daytamet laeng akan ito. Nakabil ni Hector ni Miguel, gaputan na bayagan na ito'y anangitad kadakwada iti pulutan. Binaybayan lang ni Miguel ti inaramid ni Hector Ken Kuana. Nagkalintodwan met na Marcelina Ken Rosalia. Gapo iti dayta, nakaala iti sakit ni Baket Rosalia. Kat dagos met a pinatumarda iti agas a para iti gurigor ni Baket Rosalia. Iti panagna ni Miguel nga agturong iti kalsada a pagururayan ti jeep. At dalalaki a nagbalangan iti dalan na. Itagagayem, denggan ti tuloy tinubela tayo na pauluan. Tepang! Iti tangatan! Ti grupo ni Hector tinagbalangan iti dalan ko. Masidag tayo! Umasidag ng kanyak. Ay, lalaki! Malagip na ka di pa, ha? Wan kabsat, malagip ka. Si kadyan ang dano kanyak. Naimbagta di mo nalipatan ti inaramid ko kanya. Kado! Bugbugan tayo dito ya tao! 1 hektar! Mabit lang kabsat. Awan basol ko kada kaya. Jak kaya tiri. Takrot gayam dito ya tao! Hoy! Among lalaki! Jak kaya't ni mapabainan. Jak pa'y lang na ipapas ti panang danog ko kanya! Anya? O sige! Tapno awan mat ti may bagam. Saklangan ti sangwam, ha? Parikatin ka iti kastaunoy! Oops! Nalisyam ti danog ko! Naitibet nyo! Oops! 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 Diyos kay! Nalisyam amin na danog ko, ah! Pangasim kabsat. Adaywan nakon. Di da ko mapilitan amang dangran kada kaya. Oops! Nasiglat ka talaga. Hoy! Ulitin man ti kinunam, lalaki! Jakon ulitan pa'y tinalpas kon anay baga, kabsat. Panawan da kon dito. Kaslawan ka din ang katikyan ko! Huwag ang basa! Dayti pa Tiritir ti ima. Hindi mo tiritir ti ima! Jak ibatan ti panang tiritir ko iti ima. Aging gaad didak adaywan. Ibatan! Mayatera mo na kayo! Imak! Numariknam ti sakit. Tiritirak pa. Uston! Ala, bilinam dagiti kakadwam apumano kayon. Talaga adyak ibatan ti ima. Mayatera mo na kayo! Pumanaw ngayon! Pumanaw tayo karon! Pumanaw tayo! Di mo tiritirin ti imak! Kakadwa! Pumanaw na yun! Oy. Dagiti awan maaramid na itibiyagda. Saan akas kada kayo lang timang butbutang kanyak? Ay. Mapanakit din iti mapanak. Bili! Sino nga dyan kinasarita malalaki itay? Impormante ni boss iti dito nga ini. Nagdamagakken ko na, nung nakikita na ng Teya. Diyak kurso na, dati pa nagkikita na dyan nga informante ni Don Braulio. Kasla kumilaw! Intagit di mga Jaime, mabisinak. Batan, Ay, mabisinak mo ito, my friend. amom, masyanak ka ni Don Braulio. Apay, kung bangayam mo ta, kasyantikaskan ko ana. Panipod sana na nakikita ni Althea. Sana na matimtimat. Pinapudno na. Diyak mawatan, ti ugali ni Don Braulio. My friend. Nudad duma, nakananos. Nudad duma mat, nakauyuyo. Kasla na rungso, talyon tilangana. Dahil tatirumbang nga adalam, Jaime. Adalam man ang bagti ugali ni Don Braulio. Mabit lang. Apay bile, anya tinakitam. Dahil lalaki ang magmag na nga turong itinalawa a parking lot. Kasino nga ming tinakitam?
Imposible na ito Ni Miguel tinakita. Anya? Kilatanak po ka. Jack mo't nasiputan. Sigurado ka ni Miguel tinakitam. Amangan mo't walalya na tinakita, my friend. Diyos ke. Hindi nga ta Miguel ngagpaiso tinakita. Kunakma, dumapantamangan pile. Mabisina kon. Sana may waksi iti isip ko tinakita. Kanayon asalod sudak iti bagit. Doon ni Miguel tinakita. Ay! Kasarsarita ka pile. Apay nga di naksungbatan. Nakaululi magkamatditan. Jaime, nakitam ka di itay ni Miguel? Luklukon naksamat pile. Sika nga ron tinakakita ken ko na itay. Ita, siya ti pagsaludsudam. Imposible nga iso. Madadadala ti ulam pile. Nabayagan na natay ni Miguel. Amangan mo't ano karoprupa na laing tinakitam. Nga ta? Itay pay. Kanayo nakasta ti bagbagam, my friend. Lingata Miguel. Lingata Miguel. Tinakita. Iso nga ta. Ay talatan ti mangmangkukan ka. Just kikit di. Mabisina kita Ngam idinakitak da dya lalaki. Naikat ibibisinak. Mabisinak lata bile. Sige. Mangkita tayo iti mabalinta panganan iti igit ti highway. Okay. Tala mo, mabisina ko ang bile. Yak malagdan ti mangiso po iti ano. Nagalas akitaan ti langam amang mangan. Bimsog ti pingping mo. Kapoy ti nagdadakilasakmol mo. Di ka pa yan nagaramat iti kubyertos. Kunak mo naman kamot bile. Apay nga serbesa ti kinatang mo. Sigalatan ti mangan. Kaya't ko ti uminom iti nalami sa serbesa. Nala. Uray na karo na malpas. Aginong talangan iti ado na serbesa. Sige. Siga ti makam mo, Jaime. Agun si kati ang bayad. Taon ti kwarta. Kaano pa'y ngamin anagimot kay ti kwarta? Tunggal adda papananta. Siyak ti aggas-gastos. Talaga na batik ti kwarta. Bile. So, si kapal lang ti agbayad. Tamatan iti lumentak. Iraman mo matan iti kang kalok. Sige, sige. Oh. Kandi ka man agsasaw no napno tingiwat mo iti makan. Oh. Nagalas akitaan. Daske ka gati. Puno ka di tayo tagay pagpagkampili. Jack ba sigurado, boss? Nilatan Miguel tinakita. Aguray ka. Nakainom ka iti arak. Isungay pagarup mo na ni Miguel tinakita. Boss, sakbaya na ginom kami ti arak ka ni Jaime. Nakita kong dayjay a Miguel. Saan mo pa yung masigurado ti amin, Billy? Amangan no parpar matamlang tinakitam. Nabayagan anatay dayjay at tao. Nalabit na parpar matak lang agpaiso tinakitak, boss. Kat? Nakasaritam ka di ti informantek iti ili anapanan nyo ken ni Jaime. Uwan, boss. Anya ti madamag. Awan, boss. Di na kanumot makitkita ni Altea ti dayjay lugar. Jantre. Ala, baliwan yun tumanan timang sapol kanyal Altea. Ada tataw anda di piaso. Ninga tamigil ti agturong dito'y kalabaw. Imposible at taulanda ni Miguel kat. Ha? Masirip ko. Babaeng itirag kan titawa. At dahiktor kan dagiti babarkada na ti agturong ditawi. Anya nga iti gagarahin da dito'y kalabaw ka. Kanlang ada pa iti makapumpungtaw.
Sinigdan di tao'y. Lakay Katalino! Amo kanta ka lang kita kalapang mo! Rumuwag ka, tatanapatan kay barakan ka! Kunamla na sino magpupukaw. Talaga bastos day tatao. Awan respeto na. No di ka rumuwag kita kalapang mo! Paltugag dagiti tuwang asom! Mabit lang! Tarumwarak, Hector! Mabit lang! Umaya kon! Anya ka di masapol yung kanyang babaraw. Kaya't ka lang nga pagipapasan, gapo iti inaramid kanyak ti bisita malalaki. Anya? Dakkel ti basol kanyak ti bisitam. Iso asi ka lang nga alakay ti pagibalsak. Saan namatay dayta? Ala! Alahan nyo amin na tarakan na manok. Agraman ti duwa nga aso na. Tapnagnagam dayto alakay kan ti bisita na. Sige! Kartigan nyo! Nasayahat kasi magpagkan Miguel Barok. Asino tinangaramid kada kayo iti kastoy? Tata Katalino. Asino? Ni Hector. Kana dagiti babarkada na. Aniya. Hinala da pa'y dagiti tarakan kwa manok. Kastamot tayong dagiti duwang asok. Dagiti awanan bain. Bayadan da dayto yung inaramid da kada kayo. Sa pulit dagiti awanan bain. Tagay. Aginom tayo lang nga do. Kaya dawag, tato ti pulutan tayo ang native babalok. When Hector, agpapas tayong agi na may tiarak. Pagbibingayan tayo pa iti kwarta, naglakwak iti duwa nga aso. Nilakay Katalino. Wana! Bingayam nga ro ti kwarta, Hector! Kita nyo! Kilalaking agturong dinay kakadla! Isumot na itang peso. Nagsiknget nga minggat. Iso ajak mailasin na da... Siga! Juan, umay kayo singiren. Tibayad yu iti tinakaw yu kini Tata Katalino. Kasta. Adto iti ibayad ko ken ka lalaki. Mula iti balat ti ulom. Kalbita mon tigatin yu ti paltog mo. Ngem no di mo kabalan. Ti paltog mo matlaang ti aramatak amang pataykan ka. Sakit din ti karkaritan. Matay ka. Mutoy ka paltog mo! Daske! Inagaw mo ti paltog ko! Kasano na pasamag ti kasjay! Nakapaturungan kayo ka ti paltog mo. Basit lagaraw mo. Matay kan, Hector. Agpili ka. Malusok ti banga-bangan? Wano bayadam ti tinakaw mo at arakan ni Tata Katalino? Sumbat ka! Bayadam, wano paltokan ka? Noon! Bayadak ti tinakaw may atarakan ni Tata Katalino! Bayadak! Kinulatog mo natin, Hector! Hector! Lawanan ni Tibot! Asino kada kayo ti mangisakit iti dayto a tao? Ha? Noon! Nalastog na ito ata! Nilaan Hector ti kasapulak. Iso pumanaw kayon iti dayto a lugar. Bumanagan! Pare! Boss! Chip! Apay nga, kalot nagditipon di kayo! Ukarkaran nagdito ay! Pangasim kumamat! Kurang pa itimbayad mo a kwarta iti tinakaw mo at arakan ni Tata Katalino. Dan iti panang kabil mo iti awan bail na alakay. Apesak ni timpo kung ditipon di kayo! Ayan tagi di kakadwak! Si kalang ti kasapulak, Hector. Anya? Mabati kan dito'y kabakiran. Ure agpukaw ka.
Saan da kamat lang amang nagdag iti kakadwam. Tadda kay iti pusag ti kabakiran. Pangasim, boss! Chip! Pare! Panawan kan dito. Saan? Di nakpanawan! Diyak kaya tagmay sa titoy! Diyak kayat! Boss! Diyos kay, talaga pinanawan ako. Magsipkat ditoy. Maputi na. Abangan na da narungsot nga ay pamangdangran kanyak. Boss! Di nakpanawan! Pangasim! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, ti uliwain na dinggan ti tuloy tinubela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Tinapalabas, sana nagbaligi ti grupo ni Hector amang kabil ken ni Miguel. Tiniritir ni Miguel ti ima ni Hector ket pinapanaw na dagitoy. Itimet panagpalpaliw da Jaime kan Billy. Nakita ni Billy ni Miguel. Dagos mat nga impakamo ni Billy ti nakita na ken ni Don Braulio. Iti away, nagibalsan ni Hector nila kay Catalino ket inalada dagiti tarakan ti lakay amanok ken duwa nga aso. Namuan matadagos dayta ni Miguel. Sinapol na rod ti grupo ni Hector ket dagos akinamag na tinawd-udi ket inrakad na iti pusag ti kabakiran. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy tinobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Mabati kan diti kabakiran. Uray agpukaw ka. Saan da kamat lang amang nagdag iti kakadwam. Tadda kay ti pusag ti kabakiran. Boss! Amo! Kan, Hector. Saan? Di nakpanawan, boss! Diyak kaya tagmay sa ditoy! Diyak kayat! Diyos kay, talaga pinanawan ako. Nagsipnat ditoy. Mabuti nga. Amangan na narungsot nga ayop amang dangran kanyak. Boss! Di nakpanawan! Pangasim! Panag ko na. Saan da kan ariribukan dagiti grupo ni Hector, tata? Sapay lang ko mamaraw. Kabailan nakpaya kabilin dayjay a Hector. Tata, Nasukatan man iti kwarta, titinakaw na kanya kataragan ko. Ngam saan da na masukatan dagiti duwa nga ipatpatag kong aso. Tata Catalino, Sa dino nga tati nangilakwan ni Hector ka dagiti duwa nga aso. Tay naksublian. sumurot ka kanya adya kabakiran, tata. Kasaritam ni Hector, may papan itiday taabanag. Anya ti aramidan ni Hector iti kabakiran, Miguel. Basta sumurot kayo kanyak, tata. Mapantayo kitaan ni Hector. Adayo pa'y kaditi pagdanta, Miguel. At datan dito'y usag ti kabakiran. Asidagtan, tata. Mabit lang, tata Catalino. Abay, Barok. Awanin ni Hector itinangirakadak kang kuana. Nakalibas ti awanan bain. Barok. Kita matlatan ti malipkit alanot iti kayaw. Ti makit kita yu alanot. Kat iso tinaramat ko anang irakad kin Hector iti day taapuan ti kayo. Anya? Nakalibas ti awanan bain. Jak panggap apatayan day dya tao. Kaya't ko lang nga ikan itiliksyon. Nalabit nga inlibas dagiti kakadwana. Nagyaman ka, tanasiputan mi tinangipanan ken kada dya tao, Boss Hector. Ano saan? Natay ka kuman iti butang iti pusag ti kabakiran. Bayadan na itinangi na dayto nga inaramid na kanyak. Lima da sinurot mi tinangipanan na ken ka. Agasam, nasiklat da dya lalaki.
Amo na tinararamid na. Nagpukaw lata na kaslasok iti kabakiran. Saan nagagangay ti kabailan da dya tao kakadwa? Nasiglat! Kasla soldado titigtignay na. Wen nga rod. Aklunak ajak kabailan da dya iti sangon-sango. Nga mada na panunot ko nga ramidan kan ko na. Agsagana kanyak da dya tao. Agtuyan ti inumam adanom, Rosalia. Agyaman Marcelina. Alahyawat mo matlaang kanyak ti baso. Imbagak matenken ka, ada kamilatan ti makaamo iji pakanan. Ngam natangken matlata ti ulom, Rosalia. Anya ngay ita, kimaron ti sakit mo. Ay, kunak nga no kabaula, kunti bakik. Isoan nagpilit at umulong kada kayo kin ni Ma'am Altea, ijay pakanan. Naingat tibilin ko kanitoro, abantayan na ka. Ngam nagpilit kalatta arimwar. Aguyak, kanabara ka manan. Marcelina. Ala, saan ka pailag arumrumwar, ha? Di na kang panunutan nga agtrab-trabaho iji pakanan. Ti salon at mo ti panunutam, Rosalia. Narnakanan iti turog ni Nana Rosalia, Nana Marcelina. Well, nagtumar ngamin itay iti agas para iti gurigor. Kastamat tan iti para iti uyak nga endresita ti doktor kankwana. Panagkunak Nana, nabugnak ni Nana Rosalia. Kumusta ni Nana Rosalia, Toro? Nana Marcelina? Nakaturugan, Ma'am. Nasaya at ngarot no kasta. Madantanagan na kankwana itay iti pakanan. Kalat-latan ang naulaw. Kasano asaan ang maulaw, kat pinilit na matibagi ng agtrabaho. Gimatang aggayam iti sumagmamano a prutas sa mabalin na kanan. Ito Ma'am. Siya kunti mangikabil iti lamiseta iti abay ti Katrina amat maturog. Kanunan tulatan, apaman amakarin. Kumustan tirik nam anakaring, Nana Rosalia? Nasaya at matahan, Toro. Nakapsutak pailaan. Kinapudno na. At daginatang ni Ma'am Altea a prutas. Makatulong da ito'y iti panagpapigsayo. Nakababain paikit din kada kayo, Toro. Apay kumamabain kayo ngay, Nana. Gaputa, paas asikaso kada kayo. Awanan ti maitultulong ko. Nana Rosalia, agsakit kayo. Rumbang laang nga aginana kayo pa'y. Saan nyo kumaapilitan ti bagi yung agtrabaho? Da kaming ti makamoy di pakanan. Kastamutan dito balay. Ay, basol ko man kitday. No apay, anapasubli anak. Pinilit ko ti bagay nga umay tumulong kada kayo ijay pakanan. Isumot ti bagbagak kada kayo idi, Nana. Ay, Turo, bumangonak. Kaya't ko ti mapan ijay kusina. Mala, Nana. Taas sibayin kayo. O sige, kumpat kayo kanya. Saan kuman anatangken ti ulom, Rosalia? Agtalinaed ka pa'y laang dito'y balay. Ulit-ulit at nga ibagakan ka dayta. Tapno saan kan nga agbanog. Tada sa gubanit mo. Wan, Marcelina. Adamat ni Toro akadwam dito'y balay. Yawat na pa'y laken ka dagiti ka sa pulam. Ay, agyamanak. Tamaawatan dak, Marcelina. Rosalia. Nalablawis pa ngam iti kabsa, ti pangibilbilangakan ka. Isu nga awan ti rumbeng, apakadanagam. Pile! Kay ko pa yung tiagpartek. Ngami ti mapan iti pangibabaw nan kadatan ni Don Braulio. Anya? Awan matlangan, ti pagpampanagan, ti panang sapsapol takin ni Wausikse.
Tiyambok katawanan day chay, dito'y probinsya. Di tayo mapukawan itinamnama, Jaime. Masapulan tayong tunata ni Altea. Anya, talagang agragot ka makakita kini Altea. Awanan day chay, my friend. Saan tayo na masapulan bay? Amom, Jaime. Adamat kindi puntos mo iti day tangay bagbagam. Nalabit nga awanan dito ni Altea. Mamati ka kanyak, Bile. No, kas pangarigan, masarakan tayo ni Wang Sikse. Saan tayo matlang amalo kuya sumurot ka na tayo? Apay, nalipatam ka din, tibilin ka da tayo ni Don Braulio. Nga niya. Pakitaan tayo ti kinaimbag ni Altea. Alukuyin tayo, sumurutan ka da tayo. Takailiw launa yan ni Don Braulio makita. Pat yaman. Maray potan to'y kunat, Bile. Marigatan tayo mga lukoy kini Altea. No, makita tayo. Basitan tininuman tayo ng arak. Ituloy tayo lang ti aginom iji beer house. Siyak ti makam mo. Naitati kahit kukan ka, my friend. Bitin, tindi naman tangarak. Sige, mapantay ti beer house. Kat mabatin dagiti kakadwata. Bag. Ito yato chicks. Di nangipanam kanyak. My friend. Isungaro ta dito ti nangipanakin ka. Tado ti sexy dito ya chicks. Bile. Si kanak man iti kwartam. Mga ramatam, kutsak lang arudon ti makakaamoy ti amin nga inuman ta. Ha? Kaya't kumati mangiti bali ti babae. Bayada ka ti inumandang harak. Anya? Hindi ka madanagan. Bayadak tong matlangkan ka, notan maila ko ka droga. Uray dublag, tibay ko kan ka. Kaya't kung aminan ti makapros, tinagwas na yalo po. Ti chicks. Ama, mangkita ka ni ti kursunatan. Sakti makamo. Basta bayad ka iti utang mo kanyak. Nagbayad ni Jaime ti VIP. Nakatuwa na ti babae. Nasan pa lang rumar? Muna ako nagsubli di mansyon. Okay, tamat kaya man. Turong dito yan to. Bilay! Son! Ah. Gaske ka. Tinaguray na kitinabayag. Natagka na kitiustuan na nguray kan ka. Mumaten! Mailiwa kiti chicks! Ala, kaya na kong tibinta. Agsublitan iji mansyon, Jaime. Dawan na nakikindak. Kartingak ti magdangagturong ijay away. Adupay dagiti trabaho kiti talon ko. Mabit lang na kay Katalino. Ni Hector ti umasinag kanyak. Anya ti masapol mo kanyak, Hector. Kapilan na kanimanan. Sigamat. Apay kumakabilan ka nga eh. Kat awan mo ter aramidem amati kanyak. Anya nga ruti bagam kanyak. Tanay, agap apuraa. Kwa. Ayan ti bisitang. Apay ni Miguel. Anya ti masapol mo kan kuana. Kaya't ko lang ti makigayam kan kwa na. Lakay Katalino. Anya. Bilibak iti kinasiglat na. Kaskan ko na ti kasapulak iti grupok. Maramat ko ti kinalaing na iti gubal. No ti panggap mo. Kat aramatam lang ni Miguel iti kalokwan. Sigurado. Di napatgan ti kayat mo ang mapasama. Anya?
Sige, panawan ka pa'y. Mabit laeng lakay Catalino. Kasarsarita ka pa'y laeng. Dapat tikait ko adamagan kan ka. Saan ka kumangag bali na bastos? Ibagamon, no adya day ta. Mas dawak man kan ko ana. Ibagaman kanyak ti kinatao wenno kinasya sino day a Miguel. Anya, Numalukoy ko iti grupok ni Miguel. Sigurado bumaknang kami adagos gapo iti kinasiglat na. Isurok nagtakaw kadag iti dingwen. Hector, dakas ti panggap mo. Ulitak nga ibagakan ka. Nalintag a tao ni Miguel. Iso apat tiyag, adi mo malukoy. Ibagam kanyak no sa dino ti ayan na. Tasya kon mismo ti makisarita ken ko na. Nita, talaga pangas na ito'y a tao. Oh. Apayan na paulimag ka, lakay Catalino? No kayat mo. Bayadak pa'y tingiwat mo, tapno agsao kalaen. Ketsong batam dagiti damdamagag ken ka. Anya, Ado, ti ipaamal ko ken ka akwartak. Sungbatan na klaeng. Ita. Sa dino ti ayan ni Miguel. Kasta ti imbagakan kaday ja Hector, tata. wen baraw. Ay, pangas na jay a tao. Kaya't nakangalukuyan ngagtakaw. Anya. Talaga asaan nga agpatingga day ja at tao. Inikak lang arudan iti leksyon. Ti tao nga agar-arami di tidakas. Saan amapmapnag? At tultuloy lata ti aramid na may kaniwas. Tata, Kaya't na pa'y amaamuan ti kinasya sinaw barok. Iso pimanawak latay tinang sabatan na kanyak. husto lang tinaramid mo, tata. Liklikan tayo langan day ja tao. No apay kami na makarwar pa'y laday jay iti pagbaludan. Tirumbang kumakan kwada. Kat malungsot iti pagbaludan. Tata Catalino, Adon tinagbali na kaso dayjay. Malaksid iti cattle rustling. Isupay ti maysa kadag iti sospek api matay iti negosyante dito'y ilimay. anya? Taga dito'y ni Hector Baraw. Ken amok dagiti nagawanan nadadakkel na. Ulilan, adimang, ket iti sana nagbayag. Nasursuro na ti agaramat iti droga. Simborot kadag iti babarkada na. Anam-am muna iti kabangibang a probinsya. Kastagayam. Ken sigon iti daman. Nagbalin pa'y a pusher kadag iti maiparit a droga ni Hector. Anya? Diya ka mo, no apay a bastalatan makarwar iti pagbaludan. Nalabik. Adda protektor na a sindikataw. Anya ti aramido ni Miguel. Itinaamuan na akinatao ni Hector. Gagayem. Ti uliway na dinggan ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang. Iti talatang. Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Journal June Repotazo. May sapay asagot ka na kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toing estasyon. Tepang! Iti tangatang!